Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Секыт-а уже интыяськыны сӧсыр муртлы? Та юанлы валэктон шедьтыны тыршиз Роман Вагинов. Миым 700-лэсь ятырез уж шедьтӥз, лыдпус бадӟым ӧвӧл. Со ужаны быгатӥсь сӧсыр адямиос пӧлысь котькуд витетӥез луэ. Историен дышетӥсь аслэсьтыз тодметсэ сяна ӟуч кылэз нуэ, химиен географиез но физкультураез. Таӵе югдур Алнаш ёросысь Сям-Какси школаын. Маин со герӟаськемын, валэктоз Светлана Добрякова. Нош Александр Бекузин бадӟым удмурт диктантэз гожтонэн герӟаськем куронъёс сярысь вералоз. Соос чурытгес луэмын, текстэз но капчи ӧвӧл, со эскерисьёс киын ни. Сӧсыръёсты уже интыян понна квотаосты Удмуртиын кык поллы йылтоно. Таӵе ӵектонэз ужъя но миграци политикая элькун министерстволэн. Кыӵе предприятиосын сӧсыръёслэсь лыдзэс будэтоно но шуг меда соосты уж шедьтыны, тодӥз Роман Вагинов. Лидия Смелова быдэс улонзэ гуртын ужаз, но берло аръёсы дышем ужез секыт йӧтыны кутскиз. Висемез бӧрсьы инвалид группа басьтӥз. Сьӧлта ёросаз уж ӧз ни шедьты, лыктоно луиз Ува ёросэ. Татын удалтӥз. Уже интыяськем сяна, улон сэрег но висъязы. Уж сётӥзы, корка пуктӥзы, туж шумпотӥськом. Со бадӟым юрттэт-а? Бадӟым. Уже но кельше. Поръёсты пусйылӥсько да, тэльёсты принять тӥсько сэре. Лыдӟисько. Но таӵе учыръёс шер пумисько, сӧсыръёслы уж шедьтыны туэ шуг. Угось тужгес ик ёросъёсын, гуртъёсын кулэ каро киын ужасьёсты, техника тупатӥсьёсты. Нош таӵе уж кужымез кулэ каре. Со сяна, уж сётӥсьёслы уно гинэ кагазъёс быдэстоно луэ, эскерисьёсыз но ӧжыт ӧвӧл. Соин ик уж бергатӥсьёс мылпотытэк сӧсыръёсты уже куто. Ну, али кык инвалид ужа. Значит, ну, уж сётӥськом сыӵезэ, кудзэ соос быгато ужаны. Соин ужало али, в общем, огез охранаын ужа, огез учётчикын ужа. Ужзэс быдэсто-а, быгато-а, пӧрмыто-а? Ужзэс быгато, пӧрмыто, в общем-то, ужзы бордын тоже вочко. Элькунамы сӧсыръёсты уже интыян пумысен квотаос юнматэмын. Озьы предприятиын 35 муртлэсь ятыр ужасез ке, 1 процентэз одно ик сӧсыръёс луыны кулэ. 100-лэсь тросгес ке, 2 процент. Та лыдпусъёсты ужъя но миграци политикая министерство кык поллы йылтыны ӵектэ. Но огазеяськонъёс азьвыл куронъёсты но быдэстыны уг дырто. Кӧня ке сюрс манет тыр штрафъёс но соосты уг курдато. Кылем арын вал 16 адями. Витьсэ уж шедьтӥм витезлы. Таяз аре одӥг адями гинэ уж шедьтӥз ай. Одӥгез прачечныйын да, огзэ тэле уж шедьтӥм. Таяз аре колхозэ шедьтӥм уж. Кылем арын квотаослы луыса 739 сӧсыр адями уж шедьтыны быгатӥз. Элькунъя та лыдпус бадӟым ӧвӧл. Мы с вами понимаем, что профессиональная деятельность, она важна для человека и самоопределение. Стоит задача постепенно увеличивать показатель до 50%. Но если говорить по Удмуртской Республике, 38 тысяч лиц в трудоспособном возрасте имеют инвалидность, и только 8100 осуществляют трудовую деятельность. То есть 21%, только каждый пятый. Со сяна, сӧсыръёс туэ выль ӧнерлы дунтэк дышетскыны быгато. Озьы ик калыкез уже интыянъя центр пыр ас ужзэс радъяны. Со понна огдыре 67 сюрс манет висъяське. Кивалтӥсьёс оско: вань та амалъёсты кутыса, 20-тӥ арозь ӝыныез ужаны быгатӥсь сӧсыръёс уже интыяськозы. Роман Вагинов, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бичам вытъёсты люкылон пумысен юан выльысь кун кивалтэтын эскеремын луоз, оскытӥз Валентина Матвиенко. Россиысь Федерация Кенешлэн кивалтӥсеныз пумиськылӥзы Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв но Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Вераськон мынӥз Федерация Кенешлэн Удмурт Элькунэз азинтонъя постановлениезлэн быдэсъяськемез сярысь. Тодады вайытом, та пуктэт юнматэмын вал 2015-тӥ арлэн пумаз. Соку Федерация Кенешын но Кун Думаын Удмуртилэн нуналъёсыз ортчизы. Отын шаермес азинтонъя тужгес лэчыт ужпумъёс ӝутэмын вал. Соос ик нимысьтыз постановление пыризы. Кызьы пусйизы элькунлэн кивалтӥсьёсыз, уноез та ужпумъёс туннэ быдэстэмын ни. Но вань на йылаз-пумаз вуттымтэосыз. Кылсярысь, бичам вытъёсты люкылон. Соослэн бадӟымгес люкетсы азьвыл сямен ик Москвае кошке. Валентина Матвиенко оскытӥз, та ужпумез нош ик Россия кивалтэтын ӝутоз шуыса. Федерация Кенешлэн тӧроез озьы ик элькунмылэсь экономика но политика удысъёсъя азинскемзэ пусйиз но Удмуртиен матэгес тодматскыны мылкыдзэ вераз. Кенешимы, чтобы со гужем мед лыктоз асьме элькунэ, потому что асьмеос ортчытылӥськом сыӵе, наверно, умой шудонъёс, гужем шудонъёс, тол шудонъёс, и возьматыны солы, кызьы со ортче асьме элькунын. Со согласиться кариськиз лыктыны, и чакласьком, что лыктоз, адӟоз, и ещё кыӵе ке предложениос, может, сётоз. 150 миллион манет кутэмын луоз Балезиноез тудвулэсь утён ужъёслы. Коньдон мыноз Чупчи шурлэсь ӧрзэ ог ньыль иськеме чылкытатыны. Тодады вайытом, миым тулыс Балезинолэн лесобаза нимаськись микрорайонэз ву улэ кошкиз. Чупчи ярдуръёсысьтыз потыса, ву улэ 38 корка шедиз. Отысь 233 улӥсьёсты огдырлы мукет интые выжтоно луизы. Тудвулы дасясько Алнашын но. Та дырлы нимысьтыз ужась комиссия кылдытэмын. Чакланъёсъя, тудву вакытэз ёрос центрын бадӟым сюлмаськонъёстэк ортчыны кулэ. Алнаш черкогуртлэн бадӟым люкетэз выр йылэ интыяськемын, но паськытаз со Туймый шур кузя нюрасьтӥ. Котькуд ар Туймый ӧрысьтыз потэ но коркаос дорозь уг вуы. Озьы ик Алнаш шур но. Куд-ог коркаослэн мурӝолъёсазы ву пыре ке но, со понна янгыш асьсэос кузёос, валэкто муниципал кылдытэтысь ӧнерчиос. Юртъёссы лэсьтӥськон куронъёсты чаклатэк пуктэмын, яке куазь шунытскемъя канаваос уг гудо, азбарысьтызы тол ӵоже лымызэс уг потто. Нош тыметъёс сярысь верано ке, тужгес бадӟымез Алнашысь тымет луэ, со 65 гектар вылын интыяськемын. Тымет кылдэмез дырысен черкогуртлы кышкытлык ӧз вайылы. Арлы быдэ ми кариськом заключать договор специализированной организациен, соос чаклало та прудэз, запорной арматуразэ вӧяло, усьяло, йӧзэ вандыло, значит, со ужъёсты полностью ваньзэ соос чаклало арысь аре. Взятка басьтэмен сюриз Элькун МВД-ысь миграци ужъёсъя управлениысь ӧнерчи. Та видеоын ФСБ-ын ужасьёс воргоронэз 32 сюрс манет взятка басьтон вакытаз ӝегато. Уксё со толэзьлы быдэ куре вылэм, нош тырисьёсыз кунгож сьӧрысь вуэм адямиосын ужась Ижкар фирма. Судлэн пуктэтэз — кык но ӝыны ар условной амалэн. Таӵе пуктэт кутэмын воргоронлэсь пичи пиналъёссэ но янгышсэ валамзэ лыдэ басьтыса. Алнаш ёросысь Сям-Какси школаысь историен дышетӥсь аслэсьтыз тодметсэ сяна ӟуч кылэз но, химиен географиез но физкультураез. Таӵе амалъя туннэ элькунысь уноя школаосын ужало. Озьы школа кивалтӥсьёс буш вакансиосты ворсаны тыршо. Соин ӵош дышетӥсьлэсь уж ныпъетсэ трослы бадӟымато. Элькунысь дышетонъя но тодосъя министерстволэн ивортэмезъя, туннэ нуналлы 84 процентэз дышетӥсьёс ставкалэсь тросгес урокъёс нуо. Светлана Добрякова тодыны тыршиз, октӥяло-а школаос катэз одӥг тодметъя диплом басьтэм дышетӥсез мукет предметэз нуыны курыса. Dima, what can you tell me about the weather? What is the weather today? Weather is sunny. Алнаш ёросысь Сям-Какси школаысь тямысэтӥ классын англи кылъя урок мынэ. Эдуард Петровлэн валтӥсь ӧнерез немец кылъя дышетӥсь. Англи кылъя со вузын ватсаса тодон-валан басьтӥз. Со ик кулэ луиз ужан интыяз но. Но егит дышетӥсьлэн сюлэмызъя физкультура но информатика тодметъёс но. Соин англи кылъя урокъёсты сяна, школаын со та предметъёсты но нуэ. Тани мон кызьы малпасько, адями весь дышетскыны кулэ. Тани мынам уже среднеспециальной но, высшее образованиосы но вань, нош али мон али ке но студент, четвёртый курс, али басьтӥсько экономическое образование. Вот мон малпамъя, адями весь малы ке но дышетскыны кулэ. Мукет предметъёсты нуон понна дышетӥсь тодон-валанзэ будэтонъя курсъёс пыр потыны кулэ. Озьы мукет тодметъёсъя выльысь визьзэс узырмытӥзы Сям-Какси школаысь тросэз дышетӥсьёс. Дышетон планъя татын 21 тодметъёс, нош дышетӥсьёссы 15. Озьы историен дышетӥсь ӟуч кылэз нуэ, химиен дышетӥсь географиез, физкультураез. Таӵе югдур шаерысь тросаз школаосын, но Сям-Какси кадь укмыс классъем школаосын мукетсэ но саклыктэк кельтыны уг лу. Дышетскон сеткая, учебной планъя часъёс ӧжытэсь, конечно, и каждый предметэн ставка люканы ум быгатӥське ми. Соин ик одӥг дышетӥсь кулэ луэ дышетыны кӧня ке предметэн ставка люкан понна. Алнаш ёросысь школаосын та дышетскон арлы вакансиос ӧвӧл шуыса лыдъясько, но соос ворсамын тырмисьтэм предметникъёсты мукет тодметъёсъя дышетӥсьёсын воштыса, юрттӥсько на пенсие потэмъёс но. Азьланяз, малпаськом, та проблема луоз, но туэ вакансия усьтӥмы 2017-18-тӥ арлы Варзячи шор ёзо школае кык дышетӥсь, математикая дышетӥсь кулэ. Собере асьме выпускникъёсмес ик тыршиськом лэзьыны, дышетскыны, но математикая шугъяськиськом, малы ке шуоно ужало пенсионеръёс и тужлыктэмзы пиналъёслэн уг поты. Нош татын ини Эдуард Алексеевич мукет дӥсен, со физкультураен дышетӥсь. Ужан часъёсыз кык ставка мында люкасько. Уждун шӧдскымон, нош гуртэ семьялы возьматӥськыны гинэ вуылӥсько, шуэ. Ма, семьяеныз адскыны школаын но луэ, Нылпиосыз татын, кузпалыз но татын ик, со дышетӥсь. Любовь Алексеевна ӧнерезъя покчи классъёсын дышетӥсь, но школаын биология но технология предметъёсты нуэ. Али таӵе амалъя ужаны луэ на, но профстандартъёсъя мийым кутэм кат бадӟым воштӥськонъёс школа улонэ пыртыны быгатоз. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Адямиез ассэ быдтыны ӧтёнъёс понна уголовной кыл кутон. Таӵе катчектосэз эскерозы Кун Думаын. Кыл кутэтонэз чурытатонлэн мугез берло дыре интернет шудонъёс пыр адямиослэн асьсэдыз быдтон учыръёссылэн йылэмзы. Секыт йыружъёсы ӵемысь кыскемын луо пиналъёс. Кышкытлыко шудонъёсы кыскемын луо ӵемысь 13-ысен 17 аресозь нылпиос. Элькунысь кун пуш ужъёсъя министерстволэн ивортэмезъя, та нуналлы 20 пала шудӥсь пиналъёс пусъемын. Но лыдпус бадӟымгес луыны быгатэ, шараяны соосты шуг. Ӵемысь эшъёссы, матысь адямиоссы но чыжы-выжыоссы тодытэк но валатэк кылё пиналзы кулыны ӧтись шудонэ сюриз шуыса. Кышкытлыклэсь утиськон амал одӥг, пусъё психологъёс. Нылпилы тросгес саклык висъяны кулэ, тунсыкъяськыны улонэныз но огкыл шедьтыны быгатыны соин. Соослэн шудэмзы потэ анай-атайёсын, но анай-атайлэн дырзы ӧвӧл. И соос, может быть, уг тодо, кызьы со нылпиосын шудыны, кызьы вераськыны. Соин ик со интернет кабалае, шуом, мар-а, кытчы ке шедё нылпиос, кудъёсызлэн кусыпъёссы тӥяськемын анай-атайёсын. Туннэ нуналысен быдэс Россиын наркотикъёслы пумит акция ялэмын. «Иворты, кытын вуз каро кулонэн» нимам ужрад сизьыметӥ арзэ ортчоз ни. Котькудӥз акция ватсаса саклык висъяны куре туала улонлэн висёнэзлы. Мийым шуркынмонэ ортчем акция дыръя 10 нунал ӵоже шаерын улӥсьёслэсь 400 котыр ивортонъёс вуизы. Соослы луыса 174 уголовной ужъёс ӝутэмын, ньыль наркопритонъёслэн ужзы уретэмын. МВД-ын пусъё: берло аръёсы наркотикъёсын югдур шаерамы секыт возиське. Соин ивортонэн юрттэт мултэс уз луы. Вазиськыны луоз телефон номеръёсъя, соосты адӟиськоды экранъёсысь. Бадӟым удмурт диктант гожтонлэн дырыз тодмо луиз. «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз текстэз лыдӟозы 8-тӥ оштолэзе 15 часысен. Нош кин мылкыд каре удмурт кылын шонер гожъяськыны быгатонлыкъёссэ аудиториын эскерыны, соосты витё Удмурт кун университетын 11 часын, 8-тӥ оштолэзе ик. Туэ ортчоно ужрадлэн аспӧртэмлыкъёсыз сярысь таяз адӟытонамы. Туэ удмурт диктантэз гожтонын куронъёс чурытгес луозы. Аудиториын одӥг интыын гинэ лыдӟозы. Университетлэн кыкетӥ юртаз гожтэтъёсты кутон дыр но кулэстэмын одӥг арняозь. Ужрадэз ортчытӥсьёслэн пусъемзыя, со тырмыт луэ. Текстэз нош азьвыл аръёслэсь сокем шӧдскымон уз висъяськы, но правилоосты тодэ вайыны дэмлало ик. Диктант капчи ӧвӧл шуыны луоз, эскеремъя, ортчем арлэсь, оло, секытгес но кинлы ке потоз, шуг-секытъёсыз герӟаськемын луозы знак пуктылонэн. Орфография удысын сыӵе секыт учыръёс, малпасько, уз пумиське. Диктантэз гожтон сое кылдытонлэсь капчигес, серем пыр вера текстлэн авторез Виктор Туганаев. Огласянь куронъёс сокем чурыт ӧвӧл, но мултэс пыдло но пырыны уг луы. Мынам вал пӧртэм малпанъёс. Кожасько вал первой экология гожто, яке биология гожто, губиосъя гожъяло, медицина гожто, но в конце концов кыли агрономия. Малы ке шуоно, экология но биология гожтон понна то терминъёс трос пыро. А терминъёс пыро ке, соин ик со калык со терминэз уг тоды, уг вала, и гожтыны тем более со секыт ӧвӧл. А мыным шуизы, гожъян кулэ, ну, огшоры вераськон кыл кадь. Радио пыр диктантэз лыдӟозы 15 часысен. Ужъёсты кутозы diktant2017@mail.ru электрон адресъя, озьы ик почта пыр: Ижкар, Песочной урам, 9 номеро юрт. Пусъёно: Бадӟым удмурт диктант. Ужъёс кутӥсько 17-тӥ оштолэзёзь, йылпумъянъёс тодмо луозы ни 3-тӥ куартолэзе. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гербер шулдыръяськонлэн пуштросэз туэ валлэн образэныз герӟаськемын луоз, ивортэмын вал йӧскалык политикая министерствоын элькун праздникъя кенешон ортчем бере. Туэ Гербер Можга ёросын ортчоз. Ӵапак татын кутске Вало шур. Шурлэн нимыз одӥгез легендая вуысь потӥсь тыло валъёсын герӟаськемын. Со сяна татын Вятской, Кабардинской, Орловской но Русской тяжеловоз вал выжыосын ужало. Ватсалом на, туэ элькун Гербер ортчоз 17-тӥ инвожое, нош Москваын 1-тӥ пӧсьтолэзе. Таӵе вал иворъёсын туннэ адӟытонмы. Выль иворъёсын тодматомы ӵуказе. Ӟеч луэ.